Estamos a un tris de quemarnos en una fogata mundial. Los últimos acontecimientos geopolíticos indican que nuestro futuro pende de un hilo, tal vez de una hilacha. La daga del infortunio está bien afilada y está presta a deteriorar el destino del Homo sapiens sapiens. Solo depende de una intrépida chispa, de aquel fulminante que prenda la pólvora para que salga disparada una mortífera bala. Y ¡zas! Se puede encender una terrorífica fogata mundial. El mundo, pues, está convulsionado. Reina como nunca la apología del poder. Ese poder que endulza como la miel en muchas bocas. Empezó cuando unos grupos impusieron la hegemonía de su clan, su tribu, luego su país. Con el correr de las aguas se han ido perfeccionando. Ahora los más ricos, estén donde estén, gozan de la libertad para apoderarse del bien ajeno. En una secuencia cinematográfica, el poder de ellos comenzó con la invasión a ultramar, arrebatando territorios ajenos. Lo hicieron en nombre de un rey, un dios de la civilización, matando a millones de personas en insaciables genocidios. La trama ha seguido con la política del armamentismo, con caja privada o pública, siempre dispuesta a generar millonarios y multimillonarios, con novísimos métodos de corruptela y corrupción. Los pobres, como siempre, a la vera del camino, deshaciéndose en andrajos y viviendo como conejillo de indias o sirviendo como carne de cañón. Para ello, gran parte de la tecnología se ha puesto a las órdenes de la destrucción. Se han ido creando mortíferas armas cada vez más sofisticadas para sojuzgar la vida e impedir las esperanzas de desarrollo autónomo, sostenible y sostenido de otras regiones. Los países más armados para usar lo que han fabricado imponen los conflictos y las guerras, y la humanidad va tiñéndose de sangre. No nos olvidemos que hace poco, históricamente hablando, en la primera mitad del siglo XX se produjeron dos
guerras mundiales. Murieron 35 millones de personas. Muchos bienes materiales se mandaron al tacho de basura y miles de hectáreas del paisaje natural cambiaron de aspecto de lo bello a lo horripilante. Para paliar la situación en el año 1948, se tuvo que hacer una Asamblea General de Naciones y se aprobó la Declaración Universal de los Derechos Humanos. Uf, se dijo, santo remedio. Se terminó la beligerancia en el mundo, gritó el doctor Felizardo. Habrá paz y tranquilidad, fue el eco en la voz del ingeniero Rodríguez. Dicha declaración, en el artículo 1, dice: todos los seres humanos nacen libres e iguales en dignidad y derechos, y dotados como están de razón y conciencia, deben comportarse fraternalmente los unos con los otros. Claro, las frases en el documento de Marras convidaban a la alegría y la humanidad esbozó una sonrisa de satisfacción. Se preconizaba la igualdad entre los hombres y se invocaba a convivir fraternalmente. Era, en otras palabras, un mandamiento, parecido al de Cristo cuando dice: amaos los unos a los otros como yo los he amado. La diferencia está en que, entre comillas, los dioses, los líderes de ahora, no eran ejemplo a seguir. Nunca habían mostrado amor al prójimo. No habían sido portavoces de la igualdad, la justicia y la libertad. Al contrario, habían atropellado todos esos principios. Era como pedir peras al olmo. Históricamente, los países más fuertes siempre tuvieron la costumbre de apoderarse de lo ajeno y vivir del esfuerzo y sacrificio de los demás. ¿Iban a cambiar? No, porque al minuto siguiente, históricamente hablando, de la Declaración Universal de los Derechos Humanos, se inauguró la Guerra Fría y los países hegemónicos, soterrada o abiertamente, desoyeron ese mandamiento y pusieron en el limbo a la ONU. Al poco rato, al ver que su stock de armas estaba rebalsando sus almacenes, originaron las pugnas entre Corea del Sur y Corea del Norte, 1950-1953, con el saldo de 3 millones de muertos y la división del país. Entre 1955 y 1975 se produjo la Guerra de Vietnam, cuya consecuencia fue la muerte de casi 2 millones de soldados y la destrucción del ecosistema por el uso de bombas incendiarias. En Irak hubo 1 millón de muertos. En Afganistán, 45.000
civiles fallecidos. En fin, siguió la masacre humana. La fraternidad fue otra vez sucumbiendo, fue muriendo. Hoy, minuto a minuto, estamos presenciando impávidos la masacre humana en Gaza, donde ya han fallecido casi 200.000 civiles, y en Ucrania, con 1 millón de muertos. Ambas guerras llenan las primeras páginas de los noticieros y los estamos viviendo en vivo y a tiempo real. ¡Qué vergüenza! Las órdenes de cese el fuego de la ONU no se acatan. La disposición de ayuda humanitaria de la ONU no se cumple. El trío Biden, Trump, Putin y Netanyahu se distraen con unos destellos terroríficos de todo tipo de armas y lo hacen sin miramientos de ninguna clase. Estos individuos que han elevado la apología del poder a su máxima altitud han desoído también el mandato del artículo 30 de la Declaración Universal de los Derechos Humanos, que dice: nada en esta declaración podrá interpretarse en el sentido de que confiere derecho alguno al Estado, a un grupo o a una persona para emprender y desarrollar actividades o realizar actos tendientes a la supresión de cualquiera de los derechos y libertades proclamados en esta declaración. Esos nefastos personajes están haciendo explotar en el aire la beligerancia antihumana de ira, odio, venganza, demostrando que los más poderosos seguirán blandiendo la daga del infortunio. Para ellos y para otros líderes, el espíritu de la Declaración de 1948 no ha calado en sus almas. Siguen contagiados del menosprecio a los demás para fatal destino de los hombres. No hay duda, pues, que estamos en manos de gente inescrupulosa, irresponsable y que está poniendo a la humanidad a un tris de la chispa del infortunio y que se produzca la quemazón mundial. Julio R. Villanueva Sotomayor, Lima, 24 de noviembre de 2024.